Ҫыннӑн пӗр тӗллев ҫеҫ мар, вун-вун ӗмӗт. Пӗрне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн теприне чӑн тӑвассишӗн те тӑрӑшмалла. Ксения Боброва утаймасть, хӗрӗн чирӗ ытла та йывӑр теҫҫӗ тухтӑрсем. Ашшӗ-амӑшӗ аслӑ ачин пур ӗмӗтне те пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Ксюшӑна Шупашкарти ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнӑ. Ҫынна ырӑ сӑмахпа та, йӑл кулӑпа та йӑпатма май пур. Уйрӑмах ачасем ҫакна хӑвӑрт туйса ӑнланаҫҫӗ. Ксюша халӗ 12 ҫулта. Мӗн ачаранах вӑл ура ҫинче тӑраймасть пулин те ыттисемпе тан пулма тӑрӑшать. Етӗрне районӗнчи вӑтам шкулта 6-мӗш класра ӑс пухакан хӗр вӗренме юратать. Аллисем тытмаҫҫӗ пулин те Ксюшӑн ӳкерме вӗренес килет. Хӗрӗн тепӗр ӗмӗт пур. Нумай пулмасть вӑл сенкер экран ҫинче лашасемпе пони курнӑ. Ун хыҫҫӑн чӗрчунсене чӑн пурнӑҫра курас килнӗ. Ярӑнса пӑхасси ҫинчен шутласа ҫӳренӗ. Шупашкарти кану ҫуртне лашасем курма илсе каяссине пӗлсен хӗр питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫитсен вара савӑннине пытараймарӗ. Чӗрчунсене апат ҫитерме, сӗртӗнсе пӑхма, ярӑнса курма васкарӗ. Вот ощути это вот чувство такое плавное вместе с лошадкой, да, как будто ты сливаешься с ней вместе. Моя мечта сбылась. Ксюшӑн тахҫанхи ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӗрӗ савӑннине курсан кану базине час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшӑпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Халӗ хӗр ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Чирлӗ тесе ал усса ларма пӗлменскер шкул пӗтерсен тухтӑр пулатӑп тет. Ытти ҫынсене тӗрлӗ чирсенчен сыватас килет ман тесе пӗлтерчӗ Ксюша. Мал ӗмӗтлӗскер ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Сыввисемпе танах вӗренет, урамра уҫӑлса ҫӳрет, юлташӗсемпе савӑнать. Ыттисенчен юрату тата ӑнлану кӗтет. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Андрей Шуклев.